Imra'atuhu, dan istrinya laki-laki itu, muharramatun alal ghairi biyaqinin, diharamkan atas laki-laki yang lain dengan secara yakin. Wa fi ilzamihi bisalasi ibahatuha lil ghair ma'a tahrimiha alaihi. Wa fi ilzamihi bisalasi, dan pasti, pasti kepastiannya dengan tiga kali itu, jatuh tiga kali. Kepastian jatuh tiga kali talaknya itu, ibahatuha lil ghairi, membolehkan dia untuk orang lain. Berarti kalau dijatuhkan itu talak perempuan itu tiga kali untuk suaminya, berarti dia boleh bagi orang lain. Ma'a tahrimihi alaihi, bersama haramnya itu perempuan itu, ma'a tahrimiha alaihi, beserta haramnya itu perempuan, alaihi, atas suaminya. Itu kata Imam Ibnu Taimiyah. Wa zari'atun ila nikahit tahlili alladzi harramahu Allah wa rasuluh. Dan menjadi zari'ah, menjadi celah-celah, membolehkan celah-celah jadinya itu. Kalau dijatuhkan tiga sekaligus itu berarti menjadikan celah-celah atau membolehkan celah-celah. Ila nikah tahlili, kepada nikah, nikah Cina buta jalan tiga. Berarti itu ada celah untuk nikah Cina buta. Alladzi harramahu Allah wa rasuluh, yang adalah nikah Cina buta itu mengharamkan dia. Siapa yang mengharamkan nikah Cina buta itu? Allahu wa rasuluhu. Allah dan Rasulnya yang mengharamkannya. Wa nikahu tahlili lam yakun zahiran ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan nikah Cina buta, nikah Cina buta tidak ada secara kenyataan. Tidak ada secara kenyataan, secara pasti. Tidak ada secara pasti di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa khulafaihi, dan di zaman khalifah-khalifahnya. Wa lam yunqal qattu anna imra'atan u'idat ba'da talqati tsalisah ala ahdihim ila zawjiha binikahi tahlilin. Wa lam yunqal qattu, dan tidak ada jiplakan sama sekali. Jiplakan lalu ini dalil. Tidak ada dinukil dalil sama sekali. Anna imra'atan, bahwasanya seorang istri, u'idat ba'da talqati tsalisah, boleh kembali sesudah ditalak tiga, sesudah ditalak tiga kali. Waalaikumsalam. Ala ahdihim, pada masa mereka, masa Nabi dan masa sahabat. Ila zaujiha, kepada suaminya. Kalau sudah ditalak tiga kali, ndak ada itu istri itu kembali dia kepada suaminya, binikah tahlilin, dengan nikah Cina buta. Bal la'anan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-muhallila wal muhallilalah. Ila an qala. Tetapi malah, malah di sini Iban lil idrab namanya. Idrab itu dengan makna berlawanan, bukan berarti atau, tetapi di sini artinya malah begitu. Malah perkawinan Cina buta itu la'anan Nabi sallallahu alaihi wasallam, melaknat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam al-muhallila, orang yang dicina butakan, wal muhallilalah, dan orang, oi, al-muhallila ini orang yang minta dicina butakan, dan ini tukang cina buta lah itu. Tukang cina buta itu dilaknat oleh Allah dan Rasulnya. Dan begitu juga orang yang bercina buta itu. Ila an qala, sampai beliau itu bersabda seperti tadi itu. Qala, teurai julu sekerite ni kan. Jalan milu lalu baris. Masih terus-menerus ite pengajian te membicarakan masalah beseang. Wah, tebahas piran tun hukum beseang ini tun. Pada dasarnya hukum beseang ini tun kan dimakruh. Ini ne berubah tun jadi mubah. Ini ne berubah tun jadi wajib malah. Ini ne berubah tun, ini ne berubah tun jadi haram beseang. Tergantung dengan situasi kondisi. Pertama tun makruh. Dasar hukumnya adalah makruh. Lamun merariq tun dasar hukumnya sunat. Tidak araq hukum merariq ini pada dasarnya kan tun. Jadi makruh entah sekedar makruh tun. Siq aran makruh ini bagusan ndeq tegawe ya daripada tegawe. Jadi tene lamun beseang bagusan ndeq tebeseang tun daripada tebeseang. Laguq kalaupun umpama tebeseang tun ndeq temu dosa tun. Daripada dasar hukum. Laguq ini ne berubah tun. Beseang ini jadi mubah tun. Mubahne tene bagusan tebeseang daripada ndeq tebeseang. Waalaikumsalam. Bagusan tebeseang tun daripada ndeq tebeseang. Dembe antarne tun. Apabila ndeq nini akor tun kan. Asal bedait tun saling sebengin ya tun. Asal bedait tun saling ngomehan ya tun. Laguq baris ndeq bareng ya tun. Lehang ini bekampungan ya tun. Laguq an jemaq malik ya tun, kelemaq-lemaq tun. Malik ya, nah lamun ngenun tan keadaan, situasi, perjalanan rumah tangga ini tun, ya bagusan tebeseang daripada ndeq tebeseang tun. Daripada tanu anu nun tukang besiaq-siaq nun tun. Maksud an tebeseang tun tapi sepele sultan. Mungkin tunu taoq ne dateng tunu rase kangen ini malik. Semamaq kangen tipaq seninaq tun. Seninaq ne mesti kangen tipaq semamaq. Nyesel beseang aten rujuk terus jadi bagus malik. Nah. Si berikutne tunu ini wajib hukum tebeseang ini tunu. Wajib hukumne tebeseang tunu. Nah. Dembe tunu taoq wajib tunu. Taoq wajib ini mangkat sepiran ini tunu. Apabila umpama na'udzubillah min dzalik. Salah sopoq dengan suami istri ini tunu jadi murtad. Dan kanggo tepertahanan tunu kan. Dalam dengan si mata yang tunu pasah tentang siang ini pada. Maka hukumne tene wajib, wajib ne tepasah. Dan beseang malik malah tene. Wajib ne tepasah tunu perkawinan ini apabila salah sopoq leq antara suami istri ini tunu murtad. Nah, araq persamaanne tene antara basah, kance seang. Itu pada-pada bepisah tanikan. Sengaq siq aran seang ini tunukan at-talaq. At-talaq ini dua maknane tunu. Beseang ini dua maknane tunu. Pertama maknane tunu menurut bahasa. Si kedua maknane tunu menurut syarak. Lamun maknane tunu menurut bahasa, yaitu hillul aqdi, membuka simpulan, membuka iketan. Ya aran ite beseang tunu. Karena apapun isi beduan iketan tunu, ante tebuka itu beseang aran tunu menurut bahasa. Misalne umpame tunu ite beduan bembeq, ante tegeteng bembeq ini, ante tebuka getengan ite beseang aran tunu kan. Karena ia maknane tunu menurut bahasa hillul aqdi, membuka simpulan, membuka iketan. Kan kena. Berbeda tene lamun menurut agama. Assalamualaikum. Menurut agama tene isi aran beseang ini tunu hillul aqdi. Merah dah. Bilafzit talaq. No? Nanti alis lubin. Neke ku di beta doang. Paling beta udah. Jaran beseang tene ibu-ibu. Lembe? Menurut agama. Hillul aqdi. Lembe posisi nda. Membuka iketan. Narma dah. Memakai kata-kata talak. Nah, tunggu, tunggu. Berarti tunggu. Jalan. Sah. Anu, bahasa salah, bahasa. Tumben. Bahasa Arab. Amun bahasa Dayak kan salah. Nah, mendatang masih dapat nelpon. Salah. Ya. Lepas. Oke, sudah. Cukup. Awil firaq, atau memakai kata-kata firaq, berpisah. Telu leq ite kata sarih yang sah menjadi untuk melepaskan perempuan dari kongkongan atau ikatan perkawinan. Pertama talak, isi kedua sarah, isi ketelu telu firaq. Kan ngono. Misalnya tuh dalam tegunu bahasa Arab, talaqtuki. Aku cerai kamu. Atau sarrahtuki, kulepas kamu. Atau farraqtuki, aku pisah kamu. Bebe tekadu nasi telu ini tene, maka hukum talak te jadi jatuh. Karena ia teparanin tene aran kata-kata sarih. Jelas tunjukannya. Tidak lain tunjukannya tuh. Laguq tunu atau kita ke, atau tekadu tene anti talikun, anti sarihun, anti farikun. Masih sah ya tene sarih jadi hukumnya talak ini tene. Ngadu jumlah ta'liyah sebelum ini tuh kan anti talikun atau tengadu jumlah ismiyah. Anta, talaqtuki. Talaqtuki tu jumlah fi'liyah, tengadu sah. Sarrahtuki atau farraqtuki. Ia teparani aran jumlah. Ia teparani aran jumlah fi'liyah tunu. Sedangkan lamun tengene tunu anti talikun, anti sarihun, anti farikun. Ia teparani tunu aran jumlah ismiyah. Boleh jadi neke mele terujuk kan no. Amun tengadu jumlah fi'liyah. Kemudian lamun tengadu jumlah ismiyah tunu ndeqne tebatesin isi waktu. Anti talikun. Ini maknane ini tunu anti talikun ini wah tertalak. Atau ini maknane ini tedung sedeng tertalak. Atau ini maknanya kamu akan kutalak. Ya, perbedaannya tene antara jumlah ismiyah kance jumlah fi'liyah. Ya kata-kata sareh tene. Ya kata-kata sareh. Sod, kedue tene sod. Lamun tene, selanjutne tene, lamun tengodu tunu, lamun tengodu nidaq tunu kan, lamun tengodu nidaq disertai tunu munada anhu itu adalah kata-kata talak. Misalnya tunu ite ngeleq seninaqte, ya talik atau ya sarih. Aran umpama sarih tunu. Atau aran talikah tunu. Atau tekelekian tunu ya talik atau ya sarih. Nah, tunu ndeqne teparani kata-kata sarih dan talak ni teparani kinayah. Amun, lamun talak secara kinayah ini tunu tergantung dengan ndeq niat atine. Angkaq ie ni kaedah usul fiqh tunu kan. Kaedah usul fiqh tunu kan. Al-lafzu ala niyatil lafiz. Kata-kata itu tergantung menurut niat orang yang melafazkan. Jadi umpama tunu seninaqn talikah aranne tu. Ante nemu ni ngene ya talikah. Laguq apabila ne niat tunu, beniat tunu ngeleq seninaqne memang talikah aranne, ndeq jatuh tunu. Atau sarih aran seninaqne tunu ya sarih tunu. Atau sarah aran ya sarah gitu. Amun niatne sekedar bekeleq tunu ndeq jatuh. Laguq apabila niatne ini tunu dengan kata-kata talikah, ya talikah, niatne untuk nyeang seninaqne, maka jatuh talak tunu, walaupun seninaqne aran talikah. Laguq leq dalem atine tene niatne talikah ini tunu untuk nyeang seninaqne. Atau sarah. Niatne tunu untuk menceraikan istrinya, maka hukumnya leq ite adalah jatuh talak tunu. Nah, selanjutne tene, lamun niat-niat doang jaq leq dalem ate tu, dan ini jatuh tunu kan. Pokokne baris awas ni atene laguan tu. Udah ku siapa ku menuan ning ate tu. Ate bergerak. Mele nyeang seninaq. Atau timaq begerak biwih laguq suara yang ndeq naraq tu. Biwih no begerak tu. Siap, siap, siap. Laguq suarane ndeq naraq tene. Ndeq teparan sarih tene. Karena sarih ini tunu jelas terdengar ucapannya. Kan ngono. Lamun ngudu ate berun ndeq nie teparan sarih tunu kan. Dan ndeq jatuh. Atau ngudu suara si beruin laguq ndeq terdengar suarane. Mesaq no denger ie tunu kan. Umbe lamun ngudu mik beri laguq kedengeran, nah, lah kedue berubah hukum leq ite terdengar setengah duit misalnya mungkin. Siapa mana wae. Jatuh ie nete. Karena timaq ne beri tunu suarane ite denger setengah duit kan no. Karena lain dari mana zaman anu kan speaker no. Nah, jadi leq ite lamun karena yaraq dan pirang pendapat sopoq dengan jadi tuan guru tu. Timaq tengodu angen no besiangin tu jatuh jadi. Angen tu mele besiang jatuh ini. Ndeq, ndeq tu. Ya. Syaratne tu nanti sarih kan. Sarih itu sah. Sarih ini artinya jelas, terang. Neke lamun ngudu ate apane sarih tunu kan. Ngudu suara doang tunu, suara ndeq terdengar si dengan lain tunu, ndeq leman teparan sarih tunu. Itu orang dengar ie tunu mesaq-mesaq te tunu ndeq ne jatuh talak te tunu kan. Iya. Iya tene isiq perlu tetap. Nah, selanjutnya tene. Makna dengan ditalak ini kan. Makna dengan ditalak ini kan. Lamun bahasa Indonesia dia tergantung oleh huruf. Lamun bahasa Arab jaq tunu kata talak ini harus dengan dua tunu. Harus dengan dua, pok. Lamun dengan talak tene. Lamun ngedut ta, misalnya talak. Talaka. Karena arti talak itu berjumpa, bertemu. En muni sopoq dengan mame kan lagu bahasa Arab sing muni tunu anti, anti talik. Kamu tertalak. Ndeq jatuh tene. Apabila huruf awal ini ndeq ngedut huruf ta, lagu huruf ta kedunakan. Berbeda makna ta tene kance makna ta. Lamun ta ini, ta ini tunu kan artinya terlepas, bercerai, berpisah, siang jalan kita. Lamun talak tunu kan ta. Talaka. Tunu kan artinya laka ini tunu kan anu bertemu. Berarti tene ndeq sah tunu tekodu untuk lapas talak. Lain lamun bahasa Indonesia tene. Huruf apa-apa tekodu sah yang jatuh makna talak misal. Ku seang, bedu huruf sa kudu ku seang. Jatuh. Karena masalahnya di dalam perbedaan, tene kan perbedaan makna kena ku seang, jatuh. Atau dengan sat ku seang. Jatuh di situ. Atau dengan syin ku syam. Jatuh di situ. Karena ibadah maknanya ku seang, ku seang, ku seang, ku syam. Nah, aske maknanya tu. Hukumnya tu pada jatuh dah. Lamun tekodu maknanya ngedut bahasa apa? Ngedut bahasa Indonesia. Lalu kita anu tene tok kaya bahasa Arab ini tu di berubah. Maka tujuan maknanya itu berbeda. Ya sangkan ulama tu pada maraq anu tadi syarah. Lamun tengah sin ngena sarah tuka jatuh talak tadi. Lagu lamun ngedut syarah, syarah tuka. Syarah kan, syarah ini tu kan penjelasan arti tu. Dia jatuh tadi. Atau ngedut sin tenu sarah. Ngedut sin sedang kha, sarah ini umpama tu. Kan artinya mun sarah tu berteriak artinya kan. Ndeq jatuh. Jadi harus lepas tu. Huruf si tekodu ini tu lamun tekodu talak tu. Ya harus ta tekodu ya tekamu tu. Ta. Lamun sarah tu harus tekodu huruf sin tu. Jadi kamu tu atau sarah. Sarah, sarah tuka. Syarah tuka, sarah tuka. Lamun dia sadar dia jatuh tu kan no. Ya perlu kepada tahu. Lagu ante dia tu baris anu tu kan. Mungkin kamu ucapan dulu tu. Dengan pokoknya dengan siang mana dengan awam tu kan. Baik kadang-kadang dia tahu ucapan huruf ta tu kan. Boh, talak tukan, talak tukin, onde wah jatuh talaknya ta kudu mek ni kan. Dende kita buat tu dengan awam belum siang apa pun. Selanjutnya, nah, tene lamun pas kudu tekalimat untuk menceraikan ini tene. Terus araq tu kan ngono. Araq tene taoqne terjadi kontradiksi pendapat ulama mengenai jatuhne tunu talak ini, yaitu apabila wah sampean pirang tunu, apabila sopoq-sopoq dengan tunu beseang, kudu kuseang kumeno telu kali, atau kuseang kumeno jari telu kali. majlisin wahidin. Artine, apabila sopoq-sopoq dengan mame muni maraq si beruin ku tiang, ku siang ku munah jari telu, jari telu kali tu. Atau ku siang ku munah telu kali wah anu. Nanti ndak bila lah ngangen-ngangen kutene nine, hukum gelis merariq nine. Araq dedare telu berayang ku nine, telu makan nine. Sombong dengan mame tu nine. Nah, lamun ngeno entan yang seninaqne leq ite telu pendapat ulama kan ngeno. Isi pertame tunu jatuh tetelune tunu. Telu-telune tunu jatuh. Isi kedue tunu ndeq jatuh sama sekali. Nah, si ketelu jatuh sekeq, ya, ini jadi pembagian tunu kan. Jatuh sekeq. Piran wah tebahas tunu. Imam si empat ini tene, padahal imam si empat paling rasionil tene adalah Imam Hanafi. Teparan tunu lebih mengutamakan anu untuk menafsirkan ayat Al-Quran, menafsirkan hadis ini lebih utama dengan dua anu tene. Dalil akli daripada dalil nakli. Toh juga berpendapat mazhab Hanafi itu jatuh telu, gitu. Imam Maliki masih telu. Imam Maliki masih berpendapat jatuh telu. Keruan Imam Syafi'i tadi jatuh telu. Imam Ahmad bin Hambal masih jatuh telu tadi. Apa jadi alasan? Pada jadi alasan ayat itu. Pada jadi alasan hadisnya. Laguq si lebih menonjol terkenal tene. Jadi alasan dengan isi menjatuhkan. Dengan si menjatuhkan jadi sekeq ini tunu ne hadis Rukanah ini tene. Rukanah besiang telu kali tunu, besiang kau telu kali. Siangku kau mene telu kali, bilang tunu. Terus karena memang biasa tan beleq cerita godaan dengan tunu. Lamun wah, kue edah ne ini tunu. Dengan mame tunu timaq duit dedare tunu. Nar lagi wah angen-angen beli tunu. Makan manggis berbunga layu. Aduh. Pergi mandi di Johar Pelita. Banyak gadis berwajah ayu, cuma Adi yang paling kucinta. Kan ngono jari tun. Dan kanggo dedare jiwa tun. Seninaq nine orang penggitan bulu ini tun kan ngono. Anu tan keadaan kira-kira Rukanah tun. Huznan syadid, gelisah, keras kegelisahan. Yang teketuan senang itu. Umpin tanda besiang, badan telu kali itu, di majlisin wahidin. Yang tenang pun tesuruh si Nabi kan. Yang memilih tu rujukin, rujukin. Ya sekeq jatuh lamun ngeni tanda besiang tu. Araq sekeq jatuh lah. Ndeq jatuh telu. Ning Nabi tetunu matian tene tunu, ya anteqne tunu tulakan seninaqne rujukin faraja'aha. Maka ia rujuki akan dia. Nah, tene ia masih kudune jadi dalil tu. Ia kudune jadi dalil isi mazhab isi empat. Imam isi empat. Yang dimaksud dengan mazahibul arba'ah masih berhitung Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Laguq keberatan tunu dengan anu tunu. Dengan Wahabi masa kira kerja empat tunu jadi ulama ni. Apakah dengan ulama lain tunu? Dengan tahu ke dengan Islam tunu ni. Maka ia si pating tepi nak jadi apa? Jadi mazhab ni. Duit tunu. Si ceketan si Imam Hanafi tunu araq. Misalnya gurune tunu kan Hammad bin Salman. Guru dengan Imam Hanafi jauh lebih ceket tunu, aja gurune kan. Oh. Aku ndeqn bediang mazhab. Kan waktu ceritaan tu, di sebuah waktu gurune tu araq keluargane mati. Terus tepanggil tu si keluarga untuk membagikan perakne. Kena ngajaran. Yang tenu suruh Imam Hanafi tenu wakilin majelis nu. Tenu wakilin tenu gurune si Imam Hanafi. Terus dan mene maraq jemaqne tenu ketua Imam Hanafi araq pertanyaan di majelis, araq pire dengan 40. Apa semene pertanyaan sekali pertama nene jawab tiang ngene, ngene, ngene. Dalam si 40 ini tunu, dalam si 40 ini tunu selae. Selae kesalahan tunu jawaban dengan Imam Hanafi, si Imam Muhammad bin Salman. Padahal jadi imam. Selae ndeqn kena dengan jawabannya si selae. Berarti dalam 40 kurang selae. Berarti anu tunu kan araq 15 kena si jawab ya tunu. Berarti tunu gurune lebih, ya, raja gurune kan no. Lebih pinter setunu Imam Muhammad bin Salman dibandingkan dengan Imam Hanafi. Laguq makat dia bediang mazhab. Tunu kan murid-muridne ini tunu ndeqne bukuan, ndeqne pinaq jari kitab fatwa-fatwa dengan Imam Muhammad. Ya ante ndeqne jari anu tunu. Ya ante ndeqne jari mazhab kan no. Memang ya tepilih si neneq dua itu cerita tasawuf dan tunu kan no. Walaupun lebih kan isi seleting kance Imam Hanafi dan lebih tinggi daripada Imam Maliki tunu kan. Imam Auza'i, Imam Az-Zawri, Imam Hasan Basri. Terus seleting nyana kance Imam anu tunu. Kance Imam Hanafi, laguq anu mazhabne ndeqn araq. Dengan ndeqn tanu kan tunu si murid-muridne, ndeqn tebukuan tunu fatwa-fatwane ini, ya ante ndeqn bilang jari mazhab. Ya, ndeqn harus tahu tunu si dengan Salafi tunu kan lueq dengan alim. Si aliman si Imam Hanafi lueq. Aliman tunu si Imam Maliki lueq, aliman tunu si Imam Syafi'i lueq. Laguq dengan mah menuntang tekandas neneq kan teku. Nah, selanjutnya, jika nike memang menurut sebagian ulama pun terbuka pintu ijtihad ini terbuka. Laguq si sampai tipaq pintu ijtihad ini tunu sulit gitu kriterianya. Oke, kita lanjutkan tadi. Imam si empat ini berpendapat telu jatuh telu jadi tunu. Mangkat jatuh telu tunu. Karena leq ite, leq ite, Imam leq ite Rukanah ini beseang tunu. Sebagian ning anune tunu, sebagian ning pendapat ulama tunu. Rukanah ini tunu ie beseang telu kali memang. Ie beseang tunu telu kali leq dalam satu majlis. Laguq anu nemuni tunu kan kuseang kemune. Kuseang kemune. Kuseang kemune. Kan berarti isi kedua kance si ketelu ini tunu sekedar jadi taukid. Dengan kata seang si pertama. Telu kali tunu telu kali. Laguq telu kali ucapan di sopoq majlis. Ndeqne singene kuseang kemune telu kali. Kan no. Laguq kuseang kemune wah. Seang kemune kan wah jadi taukid si kedua jadi telu. Malik nemuni kuseang kemune kan jadi taukid si ketelu jadi. Ya ante jatuhan tunu, ya ante jatuhan tunu, jadi sekeq isi ulama isi nganggep ie tunu sekali jatuh. Laguq an tunu lamun ulama isi telu ini tunu, ndeq ngenitang beseang tunu. Jarang beseang tunu majlisin wahidin wah tunu, kuseang kemune telu kali. Ine tunu, ya ante jatuh, ya ante jatuh telu. Ite ni kan, ya hadis dah tadi kan. Bener wah, dan perbedaan julu mana. Nah, selanjutnya tene si jatuh, ndeq jatuh. Ndeq jatuh. Sekeq pun ndeq jatuh tene. Lamun dengan besiang, sekeq jari termin ndeq jatuh, sekeq-sekeq ndeq jatuh. Loh. Apa jadi alasannya? Karena tene dengan si besiang sekeq jari telu ini tono, atau besiang tono telu kali tono dalam satu majelis ini tono, telu kali ngucap. Yang menyimpang dengan leq hukum Al-Quran, menyimpang dengan leq hukum sunnah. Karena lamun menurut Al-Quran kan dengan besuruq besiang itu tantan sekali, tantan sekali. Menurut tono hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekenuan juaq. Dengan besiang ini tono adalah tantan sekali, tantan sekali. Kali julu tono besiang, dan man tono perlu tutuq edah lagi teruji. Anu besiang secara agama, secara sunnah. Nah, ini karena menyimpang dengan sunnah, menyimpang dengan tuntunan Allah, menyimpang dengan tuntunan Al-Quran. Berarti dia terhitung tene. Karena menyimpang kan ngono. Karena menyimpang tene dengan Al-Quran, menyimpang dengan hadis, berarti secara hadis ndeq terhitung, secara Al-Quran masih ndeq terhitung, karena ndeq terhitung menurut Al-Quran, ndeq terhitung menurut hadis, ya ndeq sun jatuh jari nonton. Mula-mula tan muni wayah-wayah ini jari nonton. Nah, ye nike ciri pengajian tete adalah jatuh besatu. Bahkan jatuh sekeq karena ye besiang dengan. Setiap dengan besiang ini jatuh, ya, kan telu kali besiang tadi. Cuma telu kali ucapan. Laguq sekeq jatuh. Anteqne jatuh jari sekeq tene. Lamun si sekeq ini tono sesuai menurut Al-Quran hadis. Besiang sekali ini tono ye sesuai kance tuntunan sunnah. Sesuai kance tuntunan Allah, sesuai kance tuntunan Rasulullah. Sedangkan isi kedua, ketelu ini tene. Si kedua, si ketelu ini tene ndeqne sesuai kance sunnah. Karena ndeq sesuai kance sunnah, jadi ndeq terhitung. Lamun ndeq terhitung tono si ndeq terhitung tene, si kedua kance si ketelu ini tono. Karena ndeq terhitung si kedua kance si ketelu tene, ye jatuh sekeq jari tene. Contohne maraq hadis Rukanah baruq ini tono kan meno. Hadis Rukanah ini tono. Pada si Nabi tono, "Tilka, innama tilka wahidatun." Hanya saja itu jadinya satu. "Farji'ha in syi'ta." Rujukilah dia istrimu itu kalau kamu mau. Terus, karena mau itu Rukanah, faraja'aha. Dia anu itu dia rujuki istrinya. Dan dia jadi dalil itu. Nah, selanjutnya Imam Ibnu Taimiyah mengomentar itu. Ya, anehne tene dengan anu ini, tene kan dengan Salafi ini. Padahal dia mele menurut mengikuti mazhab. Laguq artine si turutne tu Imam Ibnu Taimiyah tu. Jadi mazhab. Dapat ni. Si bahasne tu adalah bid'ah, bid'ah. Laguq padahal tadi bid'ah masih tu. Itu bid'ah ni. Kalau zaman Nabi bin araq, anu tu bin araq Salafi tu. Zaman Nabi bin araq Wahabi tu kan. Kalau kan araq Salafi tu berarti namun kan araq zaman Nabi bin araq berarti tu Salafi ni bid'ah kan. Wahabi masih tu araq zaman Nabi ni kan araq tu berarti tu Wahabi ni bid'ah tu kan. Malah-malah orang kan mikir gitu. Nah, selanjutnya. Lamun menurut Komentar dengan leq Imam Ibnu Taimiyah. Nah, dengan dalil syarak tu. Endah turun ndeq ngudu sunnah Nabi, ndeq ngudu ijma, ndeq ngudu kias. Isiq jatuhan sekeq jari telu ini tu. Jangankan dalil Al-Quran, jangankan dalil sunnah, ijma pun tunu ndeq ngudu. Ane kebingung tu tene. Ijma ndeq ngudu tene. Padahal ite kan Imam Simpati ni. Ie tene menjadi, ie tene isiq jari panutan utama untuk memastikan ijma. Karena sepakat isiq empat ini imam ini tunu wah terhitung ie ne jari ijma. Kane ape maksudne Imam Ibnu Taimiyah? Isiq maraq ndeq ngudu ijma kene. Sing jatuhan jari telu ini ndeq ngudu ijma ini. Padahal tunu Mas Bro ini Imam Simpat, bukan ayat. Imam Simpat ini sepakat tunu. Sepakat tunu yang satu menjadi tiga itu jatuh tiga. Apa itu bukan namanya ijma? Terus murid-murid beliau-beliau niki kan, murid-murid Imam Hanafi, murid-murid Imam Maliki, murid-murid Imam Syafi'i, murid-murid Imam Hambali adalah ulama-ulama besar. Jadi bintang-bintang Islam, mereka itu sepakat terhadap pendapat gurunya. Apa itu bukan ijma kan? Maka barang tanya isiq Imam anu tu tidak memakai dalil ijma, tidak juga memakai dalil kias. Mbe netu andi paran anu kan isiq paranne Imam Hanafi, Imam Ibnu Taimiyah. Dit ning netu ceket raos memang Ibnu Taimiyah tene. Ditunukan anu. Ente gen jatuhan sekeq jari telu tunu. Anteqne semamaq seninaq ini tunu kan berarti te mbueqan sama sekali tunu hubungan suami istri. Meno. Anteqne melet jemaq tunu kembali kance semamaqne. Berarti tunu dengan ini harus nengodu tunu cine bute. Padahal cine bute ini tunu adalah nikah yang dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh Rasulullah, maka hukumnya itu tidak sah. Berarti tene ning Imam Ibnu Taimiyah, ente jatuhan jari telu, talak si sekeq ini jari telu tunu. Berarti tunu kita mau menggiring orang untuk melakukan perbuatan yang diharamkan, dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bin ndeq sah, bin telaknat tunu kan kena, bin haram malik tunu. Mergo lamun dijatuhan jari telu, anteq melet tunu kan kena. Nah, bumbe jari tene kan. Bumbe jari tene, padahal tunu zaman Sayyidina Umar tunu. Lamun araq dengan becine bute, telapurin Sayyidina Umar tunu, rejemne Sayyidina Umar itu. Sai-sai tunu gen becine bute, tene rejem yen sampai mati. Rejem sampai mati. Karena aye si membingungkan tene. Beda dengan teturut tene. Jatuhan telu, atau jatuhan sekeq, atau si ndeq jatuh sama sekali tene. Lamun dengan saling meletan jatuh ni pilih masih meranu inten, ndeq wah jatuh ustaz bilang. Kan ngono. Ah, mbe tepilih tene kan. Nah, karena ite tene kan, ite terkenal ahlus sunnah wal jamaah, yaitu orang-orang yang dalam masalah fikih, dalam masalah tauhid, bahkan masalah tarekat, ite bedoe mazhab. Kan ngono. Ite bedoe mazhab. Maka tene isi harus teikutin tene adalah mazhab te. Bahkan ndeq cuma ngikuti mazhab te doang ten kan. Si ikutin te jerin tunu mazhab si empat. Si empat ini tunu wah konsensus seluruh ulama menganggap itu adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan ngeno, kumbe neton. Sengaq kan ngene ngeno. Lamun dengan ini tunu kan, usiang kamu telu kali. Wah, mene ie tunu besiang nu. Wah, mene ie mene besiang telu kali tunu, lamun usiang kamu telu kali. Kan kemene mesaq. Dengan ektik kemene di perketunan dengan robah kemene dengan kan. Cuma tunu aten berobah anu tunu ketika saling meletang tunu. Aten berobah angen tunu. Angka itu masih kira kan. Fatwa Al-Mukarram Tuan Guru Jalaluddin Haji Rasyidin ini. Lamun araq tunu dengan ngetuanin tuan ngaji sing nintan ini, ini jatuh anu jadi telu ni. Ya kumbe ne nintan. Ibarat tuan ngaji mula mele masih guru ini. Mula mele ni ya tunu ni. Laguq ande men kajeng dese tunu. Waktu pada dendere dulu teman. Kan dengan malam tu biasa tanya. Ya almarhum ini menu-menu. Lamun kajeng dese araq doang tan beralasan jatuhan jadi telu ni. Tidak suayah ini dengan tun. Jadi nurut tun mazhab simpati ini dengan apa? Dan kemene mesaq masih guru ini. Masuk ke itu demi pihak ngerubah kemene dengan tun. Lamun kemene mesaq ada telu, telu bahkan berarti tene lamun ada telu dengan dua aja kedateng dalam. Bulen sareh ne tun kan, lamun sareh ini mule tun te anu dengan biwih horot tene. Tepandang kata-kata sareh ini dengan ucapan biwih doang, terserah ate ne tun kan. Laguq anu wah dengan ate ne wah mele besiang jadi telu tun mele yang seninaan ate ucapan si biwih ne. Neke masih ke di ite tene dengan tun apa hak kita kan. Jatuhan jadi telu. Lamun tetolo turut, lamun teturut tunu imam siapa? Teturut imam si empat ini tene. Lamun lamun temele tunu kan ngono. Lamun temele tunu ngono. Anu memang kan tunu kan ngono. Karena besiang ini tu. Besiang telu kali. Terus tuan ten saling kangen ke seninaan itu. Deneman saling kangen tun dateng aning balut bueq-bueq sini jeleqan seninaan tun. Terus anten besiang siang ye telu kali wah mame ne bagus wah kedenku. Bang besiang. Wah tau si keluarga aku tau ne si masyarakat endah. Kenden mane malik dateng aning bale tun. Anu, mame anak kan cerita dengan jadi jatuhan jadi telu nu. Jadi ini kan masuk guru bahasa banyak. Jadi ini tuh ya, wah. Ingat ini tentunya dan begitu berubah dan begitu araq kan dengan dia jatuhan jadi telu ini mame mungkin pendapat dan ya kena turun talun gitu. Kau pusat ketahu si anu ini si masyarakat dan dong keluarga ini tuh. Makanya takut ini tuh. Mulai lebih sini dan gue gitu kan. Mungkin yang kalau gitu perlu dengan manusia itu. Nah, selanjutnya dua jadinya anu hukum tanya dengan le apa namanya fatwa dengan Imam Ibnu Taimiyah. Si kedua itu adalah masalah kawin Cina buta. Muhallil. Kawin apa? Kawin Cina buta tu. Memang dua masih pendapat ulama tadi. Masalah kawin Cina buta ini tu. Bumbe dengan hadis Rasulullah tadi. La'anar Rasulu al-muhallila wal muhallila. Bumbe tadi. Lamun teturut umpama tunu ulama isi ngangguan ini tadi. Kan hadisnya jelas terang. Dan ini menurut anggapan ulama Islam wan becila bute ini tu hadisnya intinya adalah hadis dhaif. Lamun hadis dhaif ini tu ndeq kanggo tepinaq jadi hujah, jadi dalil untuk membolehkan atau jadi dalil untuk tidak membolehkan. Hadis dhaif ini tu kan entah sekedar targhib dan tarhib, fadailul amal. Iya tu kan no. Nah, selanjutnya, sebagian ulama tu, para sahabat juga kanggoan itu. Apa jadi alasan tu kan? Apa jadi alasan tu si ngakuan? Ini adalah untuk ta'awun. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Nulung dengan tunu antin usah kembali ke seninaq tunu. Karena tunu lamun tanpa ada tene dengan isi mele jadi cina buta tunu. Dan bau usah dengan ini ke seninaq. Laguqan lamun araq ikhlas tunu. Malah itu mau pahala tunu dengan si jadi anu ini tunu. Dengan mintaan jalan antin isi bau halal tunu ke seninaq semamaqne. Bekelam dia ngenuntan dikhawatirkan jemaah antin jatuh zina tunu kan. Kance bebalune. Ane lamun araq dengan mele jadi cina buta ini tunu, berarti tunu ia menghindarkan dengan perbuatan yang diharamkan dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanggo jadi tunu. Ha? Cuma nah, ya, rumput jadi sikit tene. Syaratne tunu kan dengan nine kance semamaqne si kedua bete kawin buta ini tunu, cina buta ini tunu. Syaratne wajib tunu nemu saling nikmati. Wajib mau saling nikmati tunu. Dengan si jadi muhallil ini tunu, kance seninaqne itu. Ya, dan siang. Telu jadi hukum tene di masalah anu tene. Masalah muhallil, becina buta. Nah, pertama kanggo apa ndeq? Nah, si kedua tunu lamun siang, apakah butuh edah tunu dengan nine-nine apa ndeq? No. Isi ketelu tunu kanggo kedeq siang ya tunu sebelum bersentuhan. Separuh ngaran perjanjian tunu kan. Antar si mama tunu, si mama si pertama. Awas, segi kentur seninaq tunu ini tunu. Bel kupak kemutus bel kentur seninaq tunu, wah, tapi tahu diri kan ini. Nah, terjadi masalah hukum jadi neten. Sekali gue umbe-umbe tunu kan. Hal seninaq, antin siang ya tunu. Due kedia dah apa ndeq. Nah, leq ite. Isi pertama tunu lamun menurut hadis Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tunu. Dengan isi merariq ini tunu, dengan nine si merariq kance dengan mame lain. Anteq kanggo merariq kance semamaqne si pertama tunu menurut hadis Nabi hatta tazuqa usailataha wa tazuqa usailatahu. Sehingga kamu laki-laki merasakan nikmat madunya dan perempuan itu merasakan nikmat madumu. Ye tunu anteq kanggo merariq kance semamaqne si pertama. Kan ngeno. Nah, lamun wah ngeno entan kan tame hukum si kedua. Lamun dengan wah merariq terus anteq nemu bareng kance semamaqne, nah tunu wajib ne beriang edah. Edahnya tunu kan telu kali suci, salasata quru, tiga kali suci. Nah, selanjutnya neke tene, merariq ye tunu, merariq ye tunu kance dengan si kedua. Pesancen dengan tun penawas tun. Jangankan kumbi-kumbi senina kuda deket timbe pedendek nina. Keberatan tun kan singen tekentur senina sangat sini keberatan tun. Berari pesantren seang yang itu. Umbe tunuk. Apakah tunuk dengan sebab merari tunuk? Apakah sebab merari doang tunuk? Ante nekanggo tunuk semamaq si pertama ini kembali merari kance seninaqne? Ataukah harus merasakan tunuk usailataha? Madu, madu, suami usailatahu wa usailataha, saling merasakan madu. Laki-lakinya merasakan madu perempuan, perempuan merasakan madu laki-laki. Kalau dikenal ibu ni, ini bahasa kinayah ada nang dan menjual tu. Madu tu tahu dikenal madu. Maq beli le lembar cuma le jurus itu madu ni meletang dari gede tu. Lewat kenal madu tu nama. Ambasan Mami Suhel tu cuceng. Yang penting nemu cuceng lah tu. Ya kenal madu tu semadi. Mami Suhel paran tu cuceng. Kalau kena cuceng manten ini mana? Tahu dia ni. Belum jelas-jelas doang kan cerita. Kelanjutan. Tama malik hukum jadi ngetenkan. Apakah tene demen merariq tu sampai beseang tanpa ada terjadi sesuatu? Apakah kanggo merariq ke semamaqne sendiri? Nah, karena dalam menurut hadis ini bukan hatta tazuqa usailataha wa tazuqa usailatahu. Kan begitu. Sing awak, oh, hatta tazuqa usailataha wa tazuqa usailataka. Dan itu terus dan berkembang tu. Semamaqne kedua. Apakah kanggo merariq kance semamaqne si pertama ini kan? Lamun sebagian ulama tu ndeq kanggo. Wajib merasakan tu. Pada mau ben tu. Kalau aku anten lagi-lagi tene. Lagi-lagi tene. Imam As-Sauri berpendapat. Selain ke Imam Hanafi tu. Lamun dengan merariq tunukan, lamun dengan merariq tunukan, terus anteq ndeqne wah terjadi apa-apa tunu anteq beseang, maka jatuh tunu talakne ini jadi budak edah. Karena jadi budak edah tunu kanggo merariq kance ini. Kanggo merariq kance semamaqne si pertama. Tanpa diapa-apakan. Jadi cukup akad ini mah kan menurut hukum telu apa, wa in apa, wa in talaqtumuhunna falam tamsashunna fala iddata laha, kan begitu. Kalau kamu menceraikan perempuan itu, kemudian tidak kamu sentuh dia, lalu kamu ceraikan dia, tidak kamu sentuh dia, fala iddata laha, ndeq araq edahne. Ndeq budang edah, karena ndeq budang edah, kanggo merariq kance semamaqne si anu itu pertama. Kan ngono. Aku dende ceritanya nih, itu nih. Pendapat Imam Sauri pasti ngono, Imam Rosidi nih. Oh, ini ketuan balik rukuk terus dia itu. Nah, ini cukup itu doang makanya. Jadi tambahan ilmu kan, no. Jadi, araq sing nganggoan tu, araq sing, lalu kebanyakan yang tidak membolehkan tu. Namun cara politik tu kan yang banyak suaranya itulah yang dimenangkan tadi. Ya kita perlu condong kepada yang lebih banyak. Tapi lamun secara agama yang lebih benar itulah yang paling menang, begitu kan. Kita, ya ini sudah lebih setengah 6 nih. Setengah 6 lebih 7 menit. Kita cukupkan pengajian sampai di sini. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Selanjutnya ialah tene di dalam agama Islam ini. Angkat dulu. Tetap kita harus berpegang kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilatu ummati rahmatun. Berbeda pendapat umatku itu adalah menjadi rahmat. Ngetini kita berbeda ini tunu. Jangankan masalah hukum tunu. Allahu Akbar. Tebeduyang umpama anak lima tunu. Padahal inane sekeq. Amane masih sekeq tunu. Ini berbeda tunu pendapat anak ini tunu. Aku sekutu aku mami. Dia aku jangan motor seperti ini, Mam. Padahal sekeq ina aman tu. Apalagi dari masalah agama, maka tepat sabda Nabi itu. Ikhtilaf ummati rahmat. Berbeda pendapat ulama, umatku itu adalah menjadi rahmat. Bembe keturutan. Aku saya sarankan karena kita ini tak menjadi ikutan kan, kita jadi apa, Ahlus Sunnah wal Jamaah punya mazhab, kita ikutilah mazhab. Mazhab Imam Simpati tadi. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Sebelum kita akhirin, mungkin salah yang perlu kita diskusikan, dipersilakan. Oke, Ustaz. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki untuk mendalami hatta tazuqa asilataha wa usailataka. Nah, berembe lamun kadu kondom misal, Ustaz. Yang kedua, singkat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus. Ke, no. Ya semeng ngempok. Ya, aja bisa goreng. Usail. Dan kata-kata teparani aran majas isti'arah gitu. Amun ngaji ilmu balaghah. Isti'arah ini turut tasbih. Tasbih mempunyai empat rukun. Pertama, musabbah. Dua, musabbah bih. Ketelu, adat tasbih. Keempat, wajah sabah. Nah, tasbih kalau kita mau bikin dia menjadi isti'arah, araq sekeq sekangkung penting, yaitu antara musabbah dengan atau musabbah bih. Tiga itu harus dihilangkan. Selanjutnya, tene, lamun wah jari kata-kata isti'arah antara makna hakiki dengan makna majazi ini tuh araq jamak, araq persamaan tuh. Kan gitu. DIT isi tekodu tene adalah lafaz usail, madu. Dipinjam kata madu untuk makna nikmat. Karena araq persamaan kan, madu itu nikmat untuk diminum, yaitu nikmat untuk begitu sih. Sekeq persamaan. Si kedua tuh araq persamaan malik makna hakiki dengan makna majazi tadi. Ai cair kan itu madu itu cair. Pada maraq itu cair. Kan pada cair, terus ada yang dinikmati dengan cicipan mulut, ada yang dinikmati dengan anu tadi. Jadi kamu tendiri dulu kan. Isi termaksud dengan usail ini tadi, Sama-sama mendapatkan kenikmatan dan sama-sama keluar anunya, maninya. Lamun wah mauq kenikmatan terus sugul manine turun, ye wah kene usahe walaupun ngeduan kondom. Kondom. Aku dia tuh ada kondom itu tuh. Rahasia sampai di rumah ada jenis kondom, kondom sampai. Wallahu a'lam, kami nikmat kondom ini betul-betul. Jadi, sewaktu kondom terus tak usah. Ye wah kene si hadis ini tuh, hatta tazuqa usailataha wa tazuqa usailataka. Nanti dapat zahir mani nanti. Iya. Bukan zahir mani ya. Bukan zahir maninya. Nikmat. Nikmatnya ini kan, tahun lalu kan, tahun nikmat ini kan apabila sebulan itu. Manin. Kalau lu begitu. Jadi pada dengar deh, saudara. Ini masuk ke apa ini, pengen dengar dia dari ini tahun lalu tuh, tahun gue nikmati itu. Lagu pakai dia bilang, kita pakai itu. Dia tahu ya, nerangan mikir tasawuf kan. Harus ini maksudnya. Ngempetan ngaji, oke. Hah? Kecukupan ya. Iya. Karena sudah waktu ini, jam 4. Bukan.